Hey, hen. But chance speak it comes in watching a love. I mean, been thought hard to go on like, stuck my stanchion. Need fibre being shin hele. Shin could dog me hen and last here. She jack her cries well. That's a come. To my hen really shocked at you. To my regal mother Robbie bocked. Creative. Robbie, tá uncle agus coupla duna gona gaelta gur bheith láthraigh na páideacha. Níl mé gur go meic aine achas an sin sílam. Ach sin éon gnás, Robbie. Ní ha nóach sé le bháin. Bhí fuaici dómh nar a bhí si beo. Ní me chan ligan dómh teachtas teachas í marmh. Seo mé han stearnach slán ar an lei. Bhálam sin líanamh méanaar. The fugam shad well and bhí am bhhain agus bhí neidir sin fu agam sa dairin gur me geirí run teart olgtála dí. Boy, wo me se buir inis. Ha hart a gan bí forste mar sin. I mean, just mohim gedonna there's this muy to it. The rock crew in Chile. Geez, scanner has a though, you know. I mean, I know go saw Julta, but just current a gun that na me and you can chog it jaw. Current your ruddy perspective, alright. He phone walked. Come back to Fernie. Tá agla orm go tú déna an cinna mícheart, Robbie. Tá an socr John Madin amach agus ba chearc mé is a gailin raibh na hócáide. Cén fá. Squeeze go mai an ráha ag I bheith láthir. Ní heagam, mélí sé an dulcan cín tá genta eici. Ach níl si go donna sa cheap mar dúspáire. Ach tá sí fós an tin. Ach sí a bháin a peata. Níl is ceirta dhéana sin ar clisin si go bhfuil a bháin cáilte. Look, taigim si go má go bhéach an nóg seo do máiste dhéana donna sláinte. In fact, tá am gnéine. A cafferdul sa seans, si I bháin a hinín, tá sé de cheart ag I bheith ar nólas faoi. Ní áir si maithúnas go deochait man in sin tú dí. Chuir an mé an orms mar sin, beag mé seo freigra gas an cinenne. Tá mo rih fuair cáilte agam. Níl mé dul sa chans má bhar a chaile freisin. Robbie, déitach si bheith a bhhad níos docharí donna sláinte fáil amach faoi bhás I bháin amach an seo. Wat smuoine gur, de iníon marmh agus gan fiú seans bheith agad slána ágá léhí. Níl sé de ceart agad an seans sin a héine dí. Tá sé de ceart agam. Dhéanach ólas bhí bás a bháin, I bhád níos mó docharte. Wat déitach ceilte an ólas seo chuir teach go mór lán seilín. Cuoine gur mála do bhar bheith gceannas. Munan in sin tú dí, ba cumas a cinna héine dhéine goite bhí. Níl is am. Please, Robbie. Okay, I'll think about it. Móim cinnta anúir a bhfuir am deota teúil sa go sin. Angela, tá go má go mácht tá sé lech. Thés agam a sin rud a chur na seaarm san na ghfuil tú ar scáil go fáil. Yeah, when you bheith mark an repeater. It's come for you, Angela. You might challenge a chorbe. Ach, lein lein lídiste sé a rostíl meik. Ar maith sin leat. Well, creeps let you want this mass hard and rust and room le mochim so come. Aha, Bachtar de nóg a chaile mar sin. Seach milsin an phobal a líige. Díadar midgus a tannacha. Get my cast to walk a target, but you can hand skill again. Ja, wacht daar best geel geen jat. Wil je kokoro? Keer de harde is fos martem. Wat je ding? Kortu skins kasulagus. Kudir kabahui? Is ke foi. Den janon visual tor maiden. Voor mij de gluche geschäftlog. Via Robin Chinoidel in Karpanchten.
Chéú Robbie bot. Ó bhí sé sin cruúid. Cyd doi diocl yn y lihid I tarlw. Hannig o'r pwysdiad. Ola mis gur siad a gól. Ó, mestúr a siad misci. Am sin ar an tábaint leis an nól céan I riamh. Ni gur tein na bíarm. In cailín céan eiste chuí bríchaí. Like an long line notions does it. An níl go bhharú le haig go tí láh na bás é. Oh, tí tás. Ní sé géan na carta go le da nín den nelle. Do. Drúgui. Láhach na bás é. Mordor a chéadú dele se bara. Bhil céala be hagaí bhfuil. Ein sé hémas, ní le bhordar a rívas na ró. Nier. Tan tewar ni fe'n argoni yn eich cwrt tiwn sewel ti sy'n. Ti'n un, yan nhw iawn i'r tad y talwn sio. Mwys y mestw. Yn sy'n sy'n gymryd sacri y byd yn grobi le grym le hi hi neu y tori. Siagr gol sy'n hen ffwy brw agos gwleilin sy'n ochr lan. Byd yw'n asmwyt i siai y harapi. Dw ceart y lwg Angela, o'n i'ch un oed dramog as yn chorbe. Wel, byd yw'n chiart dwi'n yw sŵgos capri yn yw'n siol. Ta gael o'r rynch yn robi mor y teisio. Ans mwyn, Angela. A mwyn sydd â cri môr ad bala irt. Yr ffos mis yn fenin sy'n y fedr i'w ac. Fi sam gorau cris yn oed hiart. Off o gyda o'r tochryd siya. Hemos, fe gyda sy'n sir a hanocht. Fece fariar. A mwys y tam mwyn adag e siacha iachsyn. Y cwyd ffwch yma hachta. A si sy'n dwi'n cap o gwyliach oes ti'n gysach ac ym. So tan sy'n mynd i hemus, a tan o si glan ar y moyn. Diolch yn later eich la sir a hart ysdian siog yn magin y mwera. Ar y boi dad. Ha ma mwyn fesyn di'r cartyn, siagri. Ni ma ffordd yn sy'n mynd hacha un. Ydych ta sy'n bygyr ar ymwys o gweld hi'n pwydyn gnim tŵn y seir. Be hyn wysio byg cap o wysio gweld hi'n jo sopil y gymso. Mae'n ymwys o gyda i siagri. Robbie Astor. It's just where Tá brúnar an gurú a chala an láidir yna. Ní hála a séríis. So, gyti ma fi an party an ihe, fwy ar. A chahi fon an choleg o'r am a chianis. Gael. Sy'n go hálinn er. Fyr gachrad rei ac ile gael go blogli. Cyn o'r fesig bwrw os diach agam. Dy bron o'r Oran tamach am go tarseach sin. Tá rud éigen le néinseach ach an deid. Gyti? Caihamach I Robbie. Tá coswle Bhí sé rins agam dul ar an goláiste. Robbie. Sin in news is fear a chula me le fada. Robbie. Tá me go brod ó las at féin agus I fón. Ernie, Liam. Tá sam go leor ar bhain tíneach bhí me cheap go réit an béle héis na sachreite. Ag gur míle maithad réiteach. Dofar Angela's taig go service in his lucha. Yeah. Chud a ganach a cinálta. Tá stór. Bhí an síl crua bhaidintí.
Robbie. Robbie go le lí. Ba cheart dit roiint chudal dáil. Tá sé hééis trí. Ní mai tíir seach. Rwy'n cyn mi cheart chri. Dwi'n cyn i wedi fawn. Tá sam gyda si fan chord yw'r echyd. Ar my winnie. Just ní hiic an boss. Tá sam o Jason. Wel, dwi'n cyn sy'n achwyl ein o'r dyled yan y bwyd o'ch. Rai fan y caint lat ffomsa. No, ni doel am ei. Cyn fo? Fi mewn lawrtlein a hanags, ni ffeilm mewn dwrtsi lam o wansas ma intin. Cyr dwrtsi? Dwrtsi... Sian corla hwg si dom na gan lan yn srai leis yn cos cwrti. Wan ni roi am waint ec leis. Ar fi na si oed cyn fo? Dwrtsi gydwch gachard mach. Gachard. Cyr da gestiad? Fwr si mach fi'n man eigna. Dyn ystod e? Jason, Iol dom nach ni'n siog o ein yn y fwy sy'n. Yn ysmed ze, hannig siai mach, she just guessed. Dyr sy'n y cesyn ei certa. Tug y gachard mach sa gos cwrti. Ta same. O, rhi. O, ni ros am gwrdd to fwy'n erch yn brw. Fi'n my hiasa. Brianna, ni le chol o'n lianach dyr aile siam ar y destyn maid. All right? Gys i fawn bocht. Rach yn rôn sy'n gydyn nhw ele. Tus ceir Lord Jason. Bhí gram mar am Steve an freisin. Oh, Hera, you'll not hear my grotus a gobber some marin, Martin. Well, he may hang go made you come in. Ach, fi Angela, leg we chud ar marera me your testal some marin, Martin. Ach, ni aren't shin tang war lom. Well, shilling go bin and sacru vi atran your chirpe. Well, Willis had kept the hena, Hera. Marach will the chliggin kangle to go the hollin us you know jar, McGlamed. Hold down with the hood of the and time was take your thought. It's a hollin who will live at the Larry Laces a garrison. No, tas am rodowana chirpe. Ta me roiti kert le hain sacrude, ni he tertse. Brera chomatort. Gale blawn the boat to gale hemish. Cut off friggin' me hetlum so. Brera in Yancy, polish in a tart. Nach nara to we just go for us, yeah? Na come on idea for your one of him, don't say the dog. And you got to show fashion Tom with the bear. Tas am hemish a hanu kam with you must spike on the mile, this go half day. And you knew what you got a air and phobia horter in the will. Well, said, fed like Kong a hackett hole in a chidart. What fit to run? I couldn't make a holding her up. Brennanish. Ní mu de fág an na háte se go gurta sa smáise cinteartain. Seirletans má fearras go cean go dhéiciid chódíine ort. Seirlet. Le. Well, creamy so honey. What's all ahead of Tommy? Oh, Angela. Wel y fi hel. Torm leich am o fewn. Na tu ta coi. Wyd gael ei gytochryd. Tom, ie. Ni chas me lai lun ffos na le rabwy. Wls a gwyl drwgl o'r Ta la siach rwrb. Ma fewn. Bydd gymryd eich sio cwdig yn y nyrs chwm. Bydd gael siart o hyn jo ho fe agam. Cef ha, wyl chwli hwrt ar oed, wyl? Ni a lwg. Fi sera le hart y siach chwdig am na sandwiches sy'n gwneud a lot o tori. A intas na nintas, ni al sain a biari. Agus ta bariad le dyn nhw sy'n mabel dy deila le silig. A, ni chiach me ffadyn yn nobr sy'n y lwg le tein. O yw bran yn tam o ta se. Ta effyn yn sochod ag i hyn eg, a chwyl sy'n gyda'n me. Tiwch am eres ni iel a cwn o hwrtid. O, ma hiw fi hel. O, ma yn y sied. Le mai.
Bhí tíad agus talha. Tá trúigem de Robbie bocht. Bhí sémas gur lifte leis go fada leis ruileach. Dú me scaneach leis an tegus cún hort chutse. Chos leis na tinhetar fadar. Cain se hén go leor am stíon seo. Carfu sílim go cheartú job or da hémas an éid séire. A léad bit an seonar tá sé dhé. Cos le téine bhíheil, gur an míle maith go ar sunda chodílig, a go béis sin ní bhna caprí seo ré an ná. Na habreint. Agus dhéar mar héag thuí gur sunda chodjáma. Ó, jo, na haber. Ní mar dhéar san charibe. Dhéar me gerhas ag chael faoi vrúsin na méid. Ó, stad, tá go leor brú armsa. A dar a cafí baldára se bheith fáscail, agus a cés cuairte seo. Ó, ie. Bhfuil ein developments ar sin? Níl leis an níir ní réit. Tá sé úfasach cás mar sin bhéidir cuasan. Tá leog. Tá me sé heap an cheiste smúbheits le fergart ag taig, na cé híal a tóla le Jason. Bhil han me duine? Ní féidir bheith cínte ce agus amach a gásannaí mar seúla sa Angela. Tá sa taine lídóirí sin, casan siad a scéal. Is faoiad níl sa dúil tú teach nó gimacht. Níl sa cen broch musta siad teach tús leis. Cos le go dé? Bhil ín semeach tunis. Bhí mé tamsa hir a gasla, gus sé ferchan cuairte mai eall réí antas talúna. Ó, ní réiteocht sa cemid cota scuilú machas a mála. Cainte siú bláid? Tá sé siú fós? Beidir go bhfuil ceart agad. Ó, tá mar rálet, scoiltín sé sin na pobl. Ach, jo, níl an sinach mo huirimsa. Ním sé gur bheith sámar húna stechad a grasa bích said. Tá tú ceart go leor a bhíheil. Éhil. Hai. Bhil go dtí me bhí se? Godonna. Hín poriste ar fád an bhí teach a fabal pácailte. Well, fairplay híb tá neart bíide a go réchaí. Bhil be sé tastad mar tá scata mór an meach ní son rulik. Éhil, ó tún se maid léach sé a hóla chauntir, ha? Ha go má. Agus crógach péisian. Ní me gar mo chosa legan i boban is, just aring go me go me legan hain séas. No mis sin nach rachni se i boban fecar sin a rééis. Beidir go bhhardaling a gohhaile. Right. Jack, tá brana gon ar versin go mai. A cá mú swinti mar sin a chu leti a bh seo. Se bhealach ní goige bobatáid ach ag sochrí dé bháin. Ba cara lenne liugaí, mór an náidirhúine ligann síos mar sin. Rita, she won't miss us now. Me gur le le Robbie fadí, Gama takeíocht a hórteo. Níl bháthirn seo agus níl timppla ar gcuilta nach bhfuil meas an mada garú. Spéin lá se sacrúíar mar tá se. sé táta go meach go bhla chu cardín seo bhó. Stoi go a cearta. Má go déna mutíad gan smaoine faoi. Ar émó, is máin rud gur in siad béla ag héis an efran. Ar an airige go dtíomh sé go martá sé sin na smaoine ar tá. Tá tá sin go má. Éon tím leatan sinna Jack, íana sé sin tad ar bhile aon nach sé. Rita, tásúla go go bhaigh sé an rud atá golgó, ha? Caithas a go háir a bheith críomhris do líon. Cé leis sin éí tú burní a tú táimála inis? Ní sé sin féráilte Vanessa. Ó nach bhfuil. Ar inis tú that the girlfriend fós was féin agus Yvonne. Ar a fág me, má soachtain mar táma. Ní ceapan go mothainn tú leat anna go leirlíon. An téann tá churas Jackart an ó céach go bhhaoich tú bhfuil leis nó nachhuiach. Tuaráis, go an bháil na ce. Tú siúráilte? Wat is mes na gnéirim cho kindach. Kefannach neach ma macha cuatún ich sin. Bach sí linnen is. Am je stopt an seafód sin, Bernie. Ní tá tad a dhéanamh. Ní artsan ó orne atá locht. Céir de bhéadach mid dhéanamh. Bhí me tréits lethe. Sin caras fáir bhí amai. Oh God, be me choig nach gannaí. Vanessa, tá mis dul bhile. Okay. No, barlan bheith méana. Ní féil an chuirsuas le seo, I feel claustrophobic. Okay? Báin sin Robbie, báin. Tá go réamh. Fecin go bhfuil clientele mí a chuí bhfuil isteáine. Poftars agus mechars. It mé cheolíb. Féidir, tá tá.
Ar bheith tachtaí heice sin a fóscis. Ceit rwt ys rhaid yn niw la cwdiw lam sy'n y sandwiches i genw. Ach yn yw'r samsa ta, dy ffwy. Ar yw sy'n leisgael gyndoi. Na rwyt ma'n a siemos ffodw da. O'n i'n chymle mi seid. Ceir fi'n Alzheimer sy'n eisiau rhaid. Neu mwch o droch ffotor. Oce, sy'r alec mae hiwl tŵn nwyr siolis. Wel y hymwyr. Mae fan at gyn ngawt o dy liesgil nhw. Agus mae'r fes to un o'n nachwl siach o magad. Diolch a hesach am. Charod i cyn tegys yn ŵn ys y clab.